Lele Nina bakaMgwazi kaqaqu uqaqelwa zinyoni usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda bezindlu nabezindlwana abezindlu bayikhexe mlomo. UMagalela Gase njengenkosi yamantshali ngobe gaselwe ibhebhu kwaNdunu umpondo zamile nje nengabe enkomeni zesabani umkhumbi gudluka sibona amagumgedlela inkosi yensizwa isilo sakithi oSuthu leso isilo uDinizulu kaCetshwayo ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina emantungweni sisaphila kwaSokhumalo nina bezulu eliphezulu. Kukhona isaga esithi umvunisi ubuya nengqobe nina beqhawe umvunisi ubuya nengqobe. Ngisibhalile lapho ngenhla nina beqhawe ngeyinhlamvu eyibhalwe phansi nina bezulu eliphezulu. Sisho ukuthini na lesaga nina beqhawe esithi umvunisi ubuya nengqobe? Sisho ukuthi ungayingeni iy'ndaba zabantu ngoba uyoyithola usenkingeni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Mhlambe omunye uyobuza ukuthi yini ingqobe nina bezulu eliphezulu. Nina besilo uma ngabe umlimi noma umnini nsimu bekade eqashe abantu ukuba bamsize ukuvuna insimu yakhe nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Bekwenzeka-ke nina beqhawe uma ngabe umsebenzi wokuvuna usuya ngasemaphethelweni umvunisi noma umninisimu ashiye ingxenye yensimu ingavuniwe nina beqhawe ayalele labo abasuke bemsiza nina beqhawe ukuthi leyo ngxenye leyo noma leyo ndima leyo engavuniwe konke ukudla okuyotholwa lapho kuyoba ngokwabo nabeqhawe wonke umbila oyotholwa lapho kuleyo ngxenye leyo esuke ingakavunwa kuyoba ngowabo loyo mbila noma lokho kudla lawo mabhece noma amakhabe nina beqhawe noma nje ukuphi nje ukudla okuyotholakala kuleyo ngxenye esuke ingakavunwa. Iyona ngqobe-ke leyo nabeqhawe lokho kudla abayokuthola lapho ngesiZulu kubizwa ngokuthi yingqobe nina bezulu eliphezulu nina beqhawe nina benkosi. Ake ngimeke lapho nina beqhawe usewashaye elekanyana unondlini usewashaye elekanyana amathunga. Ngokuzayo ngizobuye ngichaze futhi esinye isaga noma esinye isisho nina bezulu eliphezulu. Baphile abenkosi, baphile abakambomboshe omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, umvevane lukaphunga nomageba, umvevane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Uvezi kofa abantu kosala iy'bongo izona ezosala zibadabula izona ezosala zibalilele emanxiweni. Inkomo yabuya yodoka soshangane ezinye zofa umdlebe. Yisilo sakithi eMgungundlovu leso, yisilo uDingane, baphile abezulu eliphezulu.